Lukuman, lukuman, a kukru fu Sranan san e psa dende eter baka. Dus sobun so, arkiman, lukuman, wi e kari wan switi kon na ini, want un waka pichi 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 pichi. Want èn un disi, unu e gi a juiste nyunsu. Sobun so prenspari nyunsu, arkiman, lukuman. Dus wi e kari kon sidon, winsi yu de ini café, winsi ini achtertuin, ini foroisi, gadri, winsi pe yu de. Odi, yu stem af, yu de na a penti, noso kanaal 7.3, dan wi e gi yu den prenspari nyunsu. Dan leki fa un sabi, wi e bari odi fu noord gwe go miti zuid, oost gwe go miti west, ala sei, winsi pe fu a bromki dyari un de, mi e bari un odi, mi e kari wan switi kon na ini. Èn mi dyaso nanga mi twee mans, brada Rut, kon na ini. Ya, masra Gambo, natuurlijk, te un bigin, dan un mus luku den famiri fu den san de na tra sei. Ya. Den diaspora man. Musu. Ala den man na tra sei, tra kondre, wi e taki odi. Nederland, Duitsland, Griekenland, overal wi e taki odi. En natuurlijk, tide, wan bogobogo nyunsu gi den man. Prenspari tori. Prenspari tori o kon miti den. Èn dyaso un no e lembolisi srefsrefi. Un no de nanga sani. Un no de nanga sani. En we dotsioneren ook niet. Helemaal niet. So, want wi e kon na a pisi dati. Ja, fu dotsioneren. Ja, meneer. Wi e kon en. Ma fosi, mi o meki un si bepaalde sani, èn dan mi o sori unu pe a verschil de, te sma ben e warskow taki un no du disi, nanga te sma ben feni taki den sabi en moro trawan. Terwijl yu no ben e du mee. Dan a sani ben e los op di yu ben pori en. Dan a sani ben e los op, yu no ben e du mee. Yu no ben sidon ini a klas. Yu ben de na strati. Yu ben e spijbel. Dan yu e go tnapu na tapu truck e stowtu, e meki bari. Fa yu o tyari sani kon poti bun. We dan di yu kisi a kans, dan yu na niente capito. Yu e ferstan tok, brada Rut? Arkiman, lukuman, dan un teki un ai nanga un yesi, dan un arki, want mi no e weri fu arki en, mi e arki en ala dei. Un no man nanga den prijsverhoging. Un no man nanga verhoging fu stroom. Un no man nanga verhoging fu brede-prijs. Un no man nanga den onderdelen. Heri dei wi e luku a meter fu a brandstof. A no kan. Ala sani mus drai go baka. Wi e feti gi den pikin. Wi e feti gi den portisma. Èn daarom meki wi e kari alamala kon na strati. Waar is meneer Hooghart? Waar is meneer Hooghart? Omande. Na wan volksgevecht. Na wan volksprotest tegen a wanbeleid fu a regering disi. Dus un luku bun. Laat het vandaag gezegd zijn. Want ik weet dat een van de problemen die landen in ontwikkeling hebben, zoals wij, landen die zichzelf moeten ontwikkelen, dat vaak leiders een corrupte leven leiden. Laat me u vandaag zeggen, wij gaan een kruistocht beginnen tegen corruptie hier in het land. Kruistocht, kruistocht. Wij gaan een kruistocht beginnen tegen corruptie hier in het land. Kruistocht, kruistocht tegen corruptie hier in het land. Dat vaak leiders een corrupte, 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 corrupte leven leiden. Laat me u vandaag zeggen, wij gaan een kruistocht beginnen tegen corruptie. Dan un arki san a man e leg uit. Iya. Ala leisi a man e leg den sani dati uit. Na wan sani e go nomo. Tide na a dei. A sori kba. We na, dan arkiman, lukuman, dan mi o meki un si a verschil. Yu sabi, witte jongens in korte broeken bo taki, daar ligt het verschil. Ja, en een groot verschil. Èn a verschil bigi. Dan mi o meki un si a ten di Bosje nanga DDB, dus a srefi regime disi, den man disi ben tyari a kondre. Èn mi ben sori un kba omeni leisi tapu sani, tapu papira, nanga jaartal, pe den man ben saka a kondre. Ya, dan den man disi, masra, dus wi e taki a tori, masra Telten ben teki abra, èn a ben warskow tu taki luku, mi no de moro, ma mi no howpu taki wan tra winti kon wai di no man tyari a tori go doro. Yu e ferstan? Ma mi o meki un arki en, dan wi o broko en gi wan pikin moni, un kaka yesi, un teki un ai, èn un yesi, un teki un ai luku, un teki un yesi arki. Tijdens de regering van president Wijdenbosch samen met de NDP is de monetaire reserve volledig verloren gegaan. In de afgelopen 10 jaren is deze weer opgebouwd. André Telting, governor van de Centrale Bank, hoopt dat we een regering zullen kiezen die onze monetaire reserve niet zal opmaken, anders valt onze economie weer terug. Zoals u ziet, we hebben toppen bereikt en dan weer dalen. En wat deze grafiek van de heer Doridi aangeeft, is dat de dalen zich voordoen, ja, het wegzakken van de monetaire reserve, het opraken zelfs van de monetaire reserve, gebeurt onder bepaalde regimes. En wanneer die regimes de zaak helemaal tot de grond hebben opgemaakt, dan komt er een ander regime die dat weer moet opbouwen. En als dat een bepaalde hoogte bereikt heeft, dan krijg je weer een wisseling van de wacht en dan gaan we weer neerwaarts. Fel neerwaarts, scherp en tot de bodem. En nu zijn we weer op een top beland en we staan voor een verkiezing. En ik hoop dat het deze keer niet zo zal hoeven te gebeuren dat na de verkiezing een bewind komt dat onze rijzende reserves gaat laten omslaan in dalende reserves. Want dan gaan wij weer een periode van terugval, van armoede tegemoet. Dat moeten we niet meer hebben. In de eerste plaats moet die monetaire reserve dekking geven aan het geld dat wij in omloop brengen. De bankbiljetten die wij vanaf 2004 uitgeven zijn volledig gedekt door goud en deviezen. De centrale bank is de enige instantie die bankbiljetten mag uitgeven volgens de wet. We zijn een monopolist wat dat betreft. Maar wij hebben die wet zo veranderd nu in 2005, dat de centrale bank alleen die biljetten mag uitgeven als ze dekking heeft. Vroeger stond die eis niet, dus we mochten biljetten uitgeven al hadden we geen dekking. En dat hebben we gezien. Het heeft geleid tot al die nullen op die biljetten. En hoe meer nullen kwamen, hoe minder het geld waard was. Er was geen dekking voor. Dus de monetaire reserve moet die dekking geven. De monetaire reserve bestaat uit goud en deviezen en onze posities bij het IMF. Dus de eerste en belangrijkste functie is dekking geven aan het geld. En wat is die dekking? Die dekking betekent dat je geld koopkracht heeft. Dat je daarmee kan lopen en gaan naar de winkel en kopen wat je wil. Dat is de dekking van het geld, is de waarde van het geld, is de koopkracht van het geld. Als je dus deze dekking weghaalt, dan heb je de koopkracht van het geld van de mensen, van het publiek, weggehaald. En dat is een ervaring die wij al hebben gehad. Vandaar dat alle pensioenen enzovoort van vroeger waardeloos zijn geworden, als het ware. Ya, masra Gambo. Dan un arki wan deskundige. Disi na wan deskundige. A man sori. A man sori precies san yu mus du. En natuurlijk a man leg uit ook tu taki a man no hoop tak' san den man e bereik, dati ben de financiën. Den man puru den nullen, ala den nul gwe, den man tyari en go tapu wan hoogte baka. A man no hoop taki te wan regering kon baka, dati un drop gwe baka. En san un e si now, masra Gambo? Un fadon. Sori kba. A de en baka. Mi e taigi yu. So, we dan arkiman, lukuman, efu yu ferstan tak' a ten dati, di den man ben skater moni, regeri du meki paiman. Abrasion, want un e kon abrasion tori. Want a gersi dati den ben go oefen baka. Yu e ferstan? A gersi dati, ma un e kon na a tori dati, arkiman, lukuman. Dus un e ferstan tak' dati den man si ben regeri, èn masra Telting. Yongu, yere dyaso. Mi wani aksi wan vraag. Gi mi even, arkiman, lukuman, gi arkiman nanga lukuman even a verschil fu Hufi van der Leen nanga masra Telting. Gi mi a verschil. Yere no. Te un o bigin now, want now un o bigin, toch? Efu yu luku meneer Van der Leen, a man, den man tyari a man kon leki Sinterklaas, no? Gudu pa. Gudu pa den man tyari a kon ini sei. Èn a enige sani san a man e du, soso go leni. Leni moni. Leni moni, dati un wani. Nee, a man gi den man ruimte fosi leki governor fu den man scatter a moni. Seri gowtu. Ya, seri a gowtu, ya, gowtu a man seri tu. Ya, man seri. Èn yu si san Telting taki, luku, ala sani de, gowtu de, ala sani de. Ya. Yu grabu. Ma yu sabi, Miss Jenny ben leg uit toch, di den o bigin toch, na assemblee, tak' moni no de. Dati den ben bigin e taki toch. Iya, dati a fu kisi na nanga bayo toch. Iya toch. Iya. Terwijl ala sani ben de. Èn Telting sori unu tak' ala sani ben de. Dus yu si a verschil. Telting kon, èn a man, san a man du, a man yere no, leki wan huishouding toch, wan oso. Yu mus abi altijd reserve. Iya. Want te wan probleem teki, yu mus man go ini yu reserve toch. Iya. Yu no mus trowe sensi zomaar. Nee, want brada Ruth, san un mus taigi den arkiman, lukuman, un mus ferstan san disi taki, dan a regering Venetiaan gi un. Dan den man bigin nanga wan nul optie. Dat is zo. Nul optie. Pe den man gi an taki yere no, want efu Tata no ben wani gi a moni, dus te den man disi e bari taki ontwikkelingshulp disi dati, a di un bigin drai a moni kon. Yu ferstan toch? Ma den man Venetiaan gi un, masra Adjoja, den man dati, èn yu ben a man ben de a planning en ontwikkeling, den man leki Raghoebarsing. Ala den man ben de, Ravenswaay. Ya, van Ravenswaay. Yu sabi, yu abi man, fa yu e kari a man fu finansi, yu sabi toch. Hildenberg, ala den man dati, yu sabi toch, dus na batterij ben waka. Èn a ben de wan bun samenspel tussen regering èn dan yu e begrijp taki, yu si den man di e waka e meki bara seisei. Yu sabi toch. Den man no ben neem deel aan de beraadslagingen in Granlanti Krutu-oso. Nee, den man no ben, Gambo, den man no ben man go, want yere no, san un begrijp, a man no ben wani go na a assemblee. Nee. Maar yu begrijp dape tapu niveau den man ben taki toen. O, dus daarom meki a man no ben wonen de vergadering bij. Want te yu go dape, efu mi no koti yu mofo, dan yu e tan strati e meki bara tapu sound truck. Juist, èn ma yere no, te yu go dape, yu no man volg, allee, te yu dati kon, yu no man volg a sani. Dan ga je overleggen. Je moet overleggen. Dan ga je overleggen, toch? Je moet overleggen. Je hebt geen keus. Want je kan niets volgen. Yu no man volg niks. Nee, hogeschool. Ja, no, dus no, no. No, no, efu yu go. Ja. Eigenlijk yu no abi sabi niks, no, na wisi don nomo. Ja. Yu rabi, ma toen, soso man sa sabi a sani. Ja. Ala sani ben de, planning ontwikkeling, den man sidon dape. Ja. Den man e ontwikkel, den man e seti kon. Ja, den man e luku fa den man o seti a sensi. Èn yu sabi den 3-0 toch? Den 3-0 di den man wasi puru. Ja man, a pisten dati mi sabi ete yara. Èn a ten dati yu ben kan kari koers nen gewoon. Ja, ja, koers na gewoon, jongen. Omeni a koers ben de? 280. 280 a koers ben de. So. Èn yu ben kan go bai oto. Ala sani, den man ben kari kon bai sani san ben de toch. Den man e begi fu kon teki sani na tapu rekening sondro voorschot. Go tide. Èn bankrente omeni a ben de? 7 procent, 6 procent. Dati ben de a tori. Ya. Yu sabi toch? Arkiman, lukuman, èn a tori san wi e taki a fu den yonguwan. Meki den ferstan. Meki a drie letter instituut no kon gi yu siksi fu neigi. Yu ferstan? Want disi ben de a realiteit. Èn dan wi e si san psa tide na dei. Èn daarom meki mi e meki un yere fa sma ben e taki fa den o du sani. No ya, tide na dei, nowadays, a man tyari a boto go fasi a tapu wan tokotoko banyi. Ma a no Via Via bank yara. Na wan tra tokotoko banyi, want Via Via bank bun sani no psa dape. Dati. Nee. Dati a problem dape. Iya. Soso were de dape. Dus dan arkiman, lukuman, den yonguwan, dan un ferstan a pisi disi. Taki na dati psa en dit is de keiharde waarheid. En suma hebben, winsi na Granlanti Krutu-oso, winsi pe den wani, dan meki den weerleg de feiten disi. Dati. Laat ze het weerleggen dat het niet zo is. Laat ze het weerleggen. Het ligt daar. Ja, de feiten liggen er. Èn daarom mi e taki, den jongeren, wi e taki nanga den jongeren, den sani disi wi o tyari en kon gi yu altijd, fu yu si fa a sani ben de fosi, èn fa yu m'ma nanga yu p'pa ben libi so switi. Ma now, nowadays, dan yu si san e psa, te yu aksi a mama taki: mama, ik moet een gimpie hebben. A mama no man gi yu moro. Nee. Want a koers e kiri en. Sneisi wan srefi yu no man bai. Neks yu no man bai moro. Nee. Neks yu no man bai. Dus yu e si san e psa. Èn unu leki jongeren, un gebruik un ferstan. Iya. So, want dan wi e gwe now, Brasyon tori. Brasyon tori. Iya. Ma yu sa man ferstan a sani dati. Dus yere no. Mi o aksi wan sani, brada Ruth. Èn kande den arkiman kan piki mi. Want yu sabi taki wi abi wan app. Den kan reageer. Ja, reageer altijd. Mi wani sabi wan sani. Dus fu gi pikin nyan na skoro, yu mus go na Brasili fosi, no? Yu mus go na Brazilië. Nee, mi e aksi. Fu go du san? Mi no sabi. A sani na wan excursie go dape, man. O, excursie. Excursie. Dus eigenlijk a naschoolse opvang tori san den man e taki. Alhoewel, mi e meki un si tak' a no naschoolse opvang a sani de now. Fa a de now? Gewoon schoolvoeding. Schoolvoeding. Maar, maar, Grambo. Ja. Yere, omdat yu gebruik a woord naschoolse opvang. Ja. Dan efu mi vertaal a sani dati, toch, san DDB leg uit. Ja. Toch, naschoolse opvang, dan mi leki bigiwan, ja, leki p'pa fu pikin, e verwacht, ja, dan één, a pikin o kisi wan nyan, voeding. Ja. En daarna a opvang. Den mus begeleid. O yepi nanga huiswerk. Huiswerk begeleid. Ja. Ma a sani dati no feni plaats. No feni plaats. Nee. En yu e si dati chauffeurs lady e leg DDB uit. Tak', point of correction. Point of correction. En a luku no moi yara. Nee, a taigi en taki yere no, dat is schoolvoeding. Dus al die tijd di sensi meki, ja, dan soso voeding ben de. Want a tra deel, begeleiding, no ben de fa mi, man. Dus wakti, brada Ruth, na now mi e kon. En door de bank ben taki a naschoolse opvang, a voeding, ben de wan nyanpatu. A man sabi. A man sabi. Ma na a klik toch, na a mati sani, dan san yu e du nanga en? San DDB o du nanga en? Noten a no du. Dus dan a nownow a trowe wan laken of a santi. Santi over. Santi erover. En now a man e meki first lady kon nanga voeding. E trusu en kon na fesi. Ma dan san yu psa nanga onderzoek, a corruptie, den tori, san yu psa nanga sani dati? Iya, yu e onderzoek den sani dati. Want yu ben pramisi wan lo sani. Ja toch? Want yu naki sociaal contract panya. Meneer. Yu sabi toch? Yu skoro pikin no bo pai skoro moni. Yu kon nanga wan tra systeem. Fa yu e kari a sani? Kopieergeld, no? Of a odi sortu sani. Yu sabi, dati no ben de. Yu e begrijp tak' wan lo sortu sani gratis, datra ben o de. Dus yu kan go verwek pikin ala dol. Yu no abi fu span, bo abi vrij datra. Vrij datra, ala sani bo de. Opo baka fu en kori krabyasi, noti noti, yu e bari, yu e tnapu. We fa na alen fa donu, mi e sari den polisman. Di mi go tnapu ini a rei fu wan basi o karta. Ma daarom tu, daarom yu e si toch so first lady luku DDB. A luku en wan skonsi fasi. Mi no, a luku dati, het lijkt vermanend. Ya, a luku en taki taki, yongu, ei, a fasi fa yu e leg DDB. No hori a volk a spotu, no? Iya, no, no leidi a volk moro. Eigenlijk, first lady taigi a man taki yere no, DDB. A leeftijd san yu abi. No hori a volk a spotu. Nee, ma yere no, wan bigi, ya, wan bigi bigi man, toch? Iya, ma wan bigi man ben gi mi wan tori wan leisi. Wan bigi man taigi mi taki te yu psa 60 yu mag lei. Ya, serieus. Dus kande a man volg a instructie fu a bigi man dati. Ma dan san yu mag lei dan? San yu mag lei? Yu no a trobi nanga de rest, toch? Yu a go pasi. Dati. Yu e lei gwe doro. Oh? Meneer. Iya. Serieus. Srefi tegen dede yu e lei. Oh. Iya. San? So, èn dati te yu luku ala den sani san arkiman, dan na a potiskapu di no aksi fu gebore, na en na kind van de rekening. Yu e ferstan toch? Want dan now yu o kon zogenaamd, yu o verstrek voeding, yu sabi toch? En no, er is niks ervan terechtgekomen. Want yu no ontdek no wan talent na wan pikin. Want luku ya, son pikin toch? Son pikin, yu kan luku taki, ei, a no man reken so bun. Ma yu si, taalkundig, a e meki moi versie disi, dan yu kan stimuleer en taki, te langa yu e yere son wan pikin e tron dichter. Nee, ma yere no, masra Gambo, un taki en kba. Begeleiding no de. Dan fa yu ontdek? A enige sani san un ontdek, unu fu Sranan san e psa, san ontdek, en wi onderzoek, famiri, ma wi onderzoek a zaak. Iya, wi onderzoek. Wi du geen natte vingerwerk. Nee, nee. Dan wi si taki den man di ben e bori. Iya. Masra Gambo, den man di ben e bori. Den borman. Den borman ini a klik, a orga. Ini a orga. Den wan man di e lever den man, toch? Wan man Kombe, toch? Iya, a man fu Kombe, a man fu Kombe e lever. A man e lever pakjes, pakjes 5 kilo. Ma wakti, mi wani aksi wan sani. Na in opdracht a man fu Kombe e lever, dus yu fu a kukru e taigi en omeni, dus mi e go, yu sabi pe mi e go? Mi sabi pe yu e go. Yu denki pe mi e go? Na overfactureren. Dus efu yu mus bori gi 20 pikin, dan yu e bestel nyan fu 80 pikin. Dati na a tori. Ya. Dan yu e kisi bowtu, yu e kisi alesi, yu e kisi ala sani. Ya. Dan efu Ma controle no de. Nee. Controle no de. No wan sma no e controleri. Ma yu no mag controleri tu na organisatie. Je mag het niet doen. Na kliek toch? Ja. Dan te yu bori kba e lever, dan natuurlijk bun furu e rest. Ja. A leisi e rest, want dati mi sabi. Ja. A leisi e rest. Ja. Dan yu e tyari en gi wan bedrijf. Rijstbedrijf. Yu e go seri en. Yu e go seri en. Dan yu e taigi den man taki yu kan gi mi afprijs yere. Want toch mi kisi en. Yu sabi toch? Ma den stort a moni baka. A moni stort baka. Nee, mi e aksi. Nee, a e gwe ini yu saka. Oh. A e gwe ini yu saka. Plus plus. Plus plus. Want yu pikin sete. Yu pikin sete. Den nyan san yu no lever. Ja. Den nyan san yu no lever, yu mus kisi tu. San sani e wroko. Dus zonder geld geld maken. Ja, dus mooi zo. Efu yu luku nownow san o psa, dan a srefi sani dati e go doro. Maar san mi e begrijp, onderwijs e bemoei nanga a sani, a voeding. Ja. Sociale zaken. Ja, sociale zaken. School, sociale zaken, skoro. Bemoei tu. Landbouw, LVV. LVV. O bemoei tu. Meneer, gi san? Nee, mi no e taki LVV, ja. Ja, LVV. LVV. Want yere dya. Un fu a programa disi, te wi e taki san no bun, dan wi e taigi fa a kan. Want yere no, brada. Efu sociale zaken nanga onderwijs meki wan bun databank. Yu sabi toch, wan database sani. Dus yu e go onderzoek, veldonderzoek, per gezin. Ga je mensen interviewen, dan yu e luku omeni pikin de ini wan oso. Juist. Yu ferstan toch? Juist, dati na oplossing. Ja, dan te yu si efu wan gezin abi wan pikin, dan kon un taki yu e gi en, bij wijze van praten, dan yu e gi en 75 kolu. Ala mun. Dan yu kisi a moni dati. Dan kan du san a du nanga en. Ja, san a mus du. Dan naar gelang a sani bigi, na so yu e gi. Yu sabi toch? Waardoor a den tu di e go na skoro, dan kande a gezin e bestaan uit feifi pikin, dan den tu di e go na skoro, wi e feni a nyan. Ma den dri trawan no. Want yu mus bereken taki a fonsu wani taki yu e firi ini saka. Èn efu yu e firi ini saka, dati wani taki te den man taki te ai e lon, noso e lon tu. Zo simpel. Uiteraard, dus dati wani taki, arkiman, efu yu e krei, yu noso srefi e lon watra tu. Dus na hebi krei, na hebi nowtu, a fonsu wani taki yu e firi ini saka. Yu e ferstan? Dus dan yu e begrijp toch, ma efu yu du a systeem san wi e taki, dan a fon, efu na, kon un taki feifi pikin de, dan yu e gi den sma 100, bij wijze van praten 120 kolu wan mun. Dan yu yepi a gezin eigenlijk. Yu yepi a gezin. Juist. Yu sabi toch? Èn yu no yepi den man san e bori, want in principe na den man di e bori e meki a nyan. Iya. Ma dati a no a bedoeling toch? Nee, na gezin nanga pikin de centraal. Juist. Yu sabi toch, vooral de jongeren. Yu ferstan? Dan yu yepi a gezin. Èn dan a mama kan de, abi a ruimte fu taki mi no abi fu go du wan tweede job. Dan mi e fanga den pikin op te den kmoto na skoro. Yu kan begeleid a pikin srefi. Iya, of a p'pa frei. Dan a e tan, a no abi fu go du wan pikin krawerki apart. Want a sabi taki wan pikin 200 kolu of 120 kolu e kon binnen. Dus dan mi kan du san mi mus du. Efu a watra mi o pai of a faya, want a nyan, of dan mi e bai pikin nyan moro. Yu e ferstan, arkiman, lukuman, dus so un fu a programa disi e tyari. Fa yu feni a tori dati? Helemaal goed. Dati na a tori. Want efu yu du en leki san den man e leg uit dya kba, èn a ben de kba, schoolvoeding ben de altijd. Altijd a ben de. A trawan begeleiding no ben de nooit. Nee, nooit begeleiding ben de. A dati meki first lady luku a man so. Volgens mij tu. Dus a fasi fa un leg uit, dan yu no abi hati ede nanga a man di e bori, omdat a man di e bori e kisi den pakket fu combi. Dan a man e spari op, dan a man e go meki moro sensi. Plus yu mus pai a man ete. Juist. San du, yu e luku a gezin, leki san yu taki, a gezin e kisi wan x bedrag. A man e du en tori, èn dan dati na a situatie. Èn dan te den sma dati kon klagen gi yu, dan yu abi en ini yu database taki. Natuurlijk, yu kan si a tori. Yu e si, yu no abi leti fu klagen. Nee. Yu sabi toch? Nee. Èn wan sani mi wani begi den, efu sociale zaken o du en, yu sabi toch? Controleer a zaak. Controleer en. En yu du deugdelijk onderzoek. Ja, onderzoek mus du. Yu controleer, daarom yu abi sociale zaken, yu abi man tapu a veld. A man e go check precies san na tori, efu na sma e kisi a sensi san abi wan bigi oso of abi dri oto. Den man no mus kisi den tori dati. Nee. Yu e luku precies den man di abi en dringend nodig. Want luku no, a penti a wan sani nownow tu toch? E gi pakket gi sma san e pina. Ma yu e vul wan papira in, den man e kon check en tu. Ya, den man e kon check efu a werkelijk a de so. Controle. Controle. So. Èn dan a o wroko bun. So, we dan arkiman, lukuman, dus fa wi e ferstan a tori disi, dus dati wani taki, yu no mus go du nate vingerwerk, yu mus go du wan bun sani. Yu ferstan tok, èn dan suma abi, want a sani e go rond taki efu yu pina a volk kaba, yu broko a moni èn un sori yu a verschil, dan yu broko a volk, en maka, a ruggengraat, yu broko, dan di yu broko en, dan yu srefi e firi taki dan yu o gi pakket. Yu sabi tok? Dus is een soort vorm van pakket geven aan de kinderen. Want yu sabi willens en wetens taki yu meki den gezin kon moro pina. Yu hebt ze in armoede gestort. Yu ferstan tok? Dati na a enige bekentenis. Dus op een Is ook een systeem. Na systeem den man tan so. Ja, dus mi e pina yu fosi om je afhankelijk van mij te maken. Yu sabi tok, a sani dati no kan. Ja, dati na systeem den man tok, den man meki yu kon poti, dan den man e yepi baka automatisch. Na te den man o go stem tok. Iya, fu yu kan stem, dus den man e kweki stemvee. Waarschijnlijk te a sani doro, den man no gi den man wan pakket, den o gi den tu. Iya, na pakket. Dus, ma wan sani e gebeur, winsi san e gebeur ini a kondre disi. A enige oplossing san a regering abi na pakket. Meneer. Beibi e dede. Pakket. Yu no man pai yuru oso. Yu e kisi pakket. Disi e psa nanga yu. Pakket. Blikschade. Pakket. Winsi san yu du. Pakket. Pakket. Dan dati na oplossing fu a regering. Den fisman dede. Den fisman dede. Pakket. Dati mi vraag mi fa dan. Dus na dati na a enige oplossing. Ja, toch. Dati wan, o, daarom mi begrijp a sani, brada Ruth. Is beleid met lange e en t. Mi leg yu uit ba, ma san un luku a tori. A beleid nanga d no de. Want yu vernietig sociaal contract. Volkswoning, omeni oso bow, 18.000. Omeni bow? Feifi bow a Para, moro. So, omeni moro? Mi no sabi yara. Neks moro. Not moro. Oh. Mi yere bigi watra e naki dape na a Smalkalde. Ya no? Ya. Pe den man ben o meki a fabriek. Fu e meki oso. Dan san e psa nanga di Wanica ati oso? Dati zoom uit. Nee, nownow na net den man e seti dape. Sortu fisi? Den man o kisi tilapia. O, want waarschijnlijk san mi begrijp, san mi begrijp, mi moto even uit a tori fa mi, ma even uit a tori. Want san mi begrijp, den fisman e go, den man frede fu go tok. Dan den man kan go dape. Dan den man go dape. Iya, den man no man go a Wia Wia bank nanga den presi dape, want ze hebben geen bescherming. Dus den man go na ziekenhuis dape, san den man Dan den man kan go na a ati oso di no kba bow. Dan den man go fisi dape, den man iti net. Yu kan poti boto srefi. Oh, serieus? Ya, so meneer. Yu e ferstan? Arkiman, lukuman, dus dan wi e ferstan tak' ala den sani disi san e psa. Ma Masra Assis Gayadin taki a wan tra sortu worst. Den man e iti gi yu nanga pakket sani tok. Nanga sortu schoolvoeding. A wan tra sortu worst, èn a worst disi abi wan tra geur. Dus a e smeri tra fasi, èn a abi wan tra kleur. Dus dati a fu kisi yu tok. Natuurlijk. Yu e ferstan? Ma arkiman, lukuman, un daai. E luku den sani san e psa. Want den man disi na willens en wetens den e bedrigi yu. Yu e ferstan, arkiman? Èn yu sabi san e psa? Te yu mus du wan wroko tok, èn den man wani, yu no e du san den man wani. Winsi yu sabi a wroko, yu abi yu papira, èn yu e wroko volgens buki, volgens a regel. Dan efu den man no lobi so, dus dati wani taki yu no e du san den man, yu sabi den man di e opo doro tapu doro, dan moet je weg. Èn noiti ete mi yere yu puru wan minister. Dan man no deug. Iya. Noiti ete mi yere a sani dati. Yu e gwe eervol. Ma den man no e taki fu san ede yu gwe eervol. Direktoro e kmoto. Hoofden fu sani e kmoto. Ma yu no e gi aan fu san ede meki yu e puru den man. Ma san na a sani dati? Nee, ma mi wani aksi. Doorgangscontrole e du of voortgangscontrole, a e de? A no e de? Nee. A sani dati no de. Fa yu e kari a sani, te yu e taki nanga wrokoman baka? Tu leisi wan yari, taki nanga man, fa man e functioneringsgesprekken. Fa man e functioneren. E vinden plaats. E vinden plaats. Helemaal niet. Ma dan fa yu e kon, dan yu e kon taki a sma no bun, dan yu e puru a sma. Dati wani taki wan tra reden de. Natuurlijk, omdat a man di sidon dape, a man go na skoro. Èn a man sabi, mi e taki a sani, èn mi e taki en baka, a man sabi dati altijd, a man leri a skoro, 2 plus 2 is 4. Ma te a man sidon dape, dan den man di e opo doro. Dan den man dati wani a man mus taki één en één is drie. Bijvoorbeeld. En efu yu no du dati, dan yu faya. Dan moet je weg. Dan moet je weg. Dan moet je weg. Zo simpel. Oh, na so den man e beoordeel yu. Èn te a man e gwe, dan man e taigi DDB, dan yere no go seni a man gwe, orga, eervol. So ma yere wan tra tori e psa. Dus den man taki te yu e du politiek, yu mu e go na kerki fu sma e begi gi yu, want Masra taki, pe furu sma e kon samen e begi ini nen fu mi, dape mi e panya mi sei gi. Èn Masra Chan ben de na Godsrivier, gemeente Godsrivier. Na Hannaslust dape. A no Hannaslust, fa yu e kari a pasi? Ya, ma wi e kari tapu a pasi, a no belangrijk. Maar èn dape Masra Chan go begi, èn den sma e begi gi en. Èn a sani e go om Red Suriname. Dan mi aksi, Masra Chan taki, o di yu firi tak' yu na dyadya Srananman, dan yu mus yepi, ondersteun fu redden Sranan, want Sranan de ini wan katibo, Sranan de ini crisis, a no e go srefsrefi, want den man naki sociaal contract panya, ala sortu sani. Dus yu abi wan tra winti mus kon wai fu redden Sranan. Dus o di yu na wan dyadya Srananman, dan yu mus du mee fu kon redden Sranan. Dus yu no mus meki sma e lemboliseri. Na daarom meki SVJ taki a nieuw scharing, yu mus abi a ruimte fu taki nanga ala sma. Èn mi e begi den arkiman, lukuman, tak' a vrees fu kon uit gi yu recht, gi yu leti, fu taki fu yu leti, a frede dati no mag de, want san den man disi e du? Den man e boiti a bedrigi, san den man e bedrigi, den man e laster, dati na wan drukmiddel, yu sabi. Èn den man e poti yu onder druk, den man e bedreig yu. Tak' efu yu no du dati, dan yu o lasi wroko, dan disi o psa nanga yu. Èn uiteraard yu e si tak' a e gebeur. Ya toch? Dati na so. 100 procent. Ma san e psa nanga a tori fu Suralco? Wel, a tori fu Suralco na wan bigi probleem, yongu, want VHP, voorzitter meki bari toch. Masra Chan. A man meki bari baka. Gi den sma tori, man. Want yere no, yu sabi a man de, DDB, door de bank, ben kon na assemblee. Granlanti Kruton. Ya. Mooi zo. Dan man ben leg uit, den man ben go onderhandel. Èn yu sabi suma ben de dape toch? Ini a onderhandelingsteam. Iya. Yu sabi den man dati toch? Wakti, mi sabi a tori. Want yu sabi a ten di IMF tori ben e taki. Want mi disi mi ede e hori sani. Natuurlijk. Dan di IMF tori ben e taki, want markante uitspraken du dape na persconferentie. Yu sabi toch? Eén, koers bo go na gron. Twee, dan wan taki taki, un no o go moro nanga IMF ini se, un no sabi san o psa, dan hoefdraad kan lafu. Yu sabi a uitspraak dati? Dan di den man e waka kon na doro, arkiman, lukuman, God forbid, can you imagine? Dan wan man e dyompo opo, a man no de ini a regering. Dan a man e wai nanga wan papira na en anu. Yu sabi a man toch, Dildil. Dan a man e taki, Suralco tori e go doro. Onderhandel e onderhandel doro. Terwijl Granlanti Krutoso, iya, sori taki nee, a MOU, un no e teken, a no bun. Un o meki wan trawan gi yu, dan moet je weer je huiswerk gaan maken. Dan yu kan gi den sma tori. En dan natuurlijk now, voorzitter fu VHP leg uit taki yere no, a fasi fa a sani e waka. Dan a man eis, a man aksi wan tra onderhandelingsteam. Èn a man no taki zomaar onderhandelingsteam. Dus a no pikin pikin plei. Nee, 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 nee. Names and faces. Ja, maar oprechte Surinamers. Dus den man di wani redden Sranan. Ja, dus a no zomaar pikin pikin sani. Oprecht, yu mus lobi Sranan, a den man di mus seni go. Èn yu no mus seni den man go di e go eigen voordeel, want den man di go, na soso man di a sensi. Dildil. Dildil. Dildil a wan fu den man. Natuurlijk, a man bereken taki yere no, mi o bigin bai bepaalde tori. Iya. Want ontmanteling e ontmantel. Ja toch, yu sabi, èn a sensi o meki dape. Èn a sani dati, Masra Chan taki yere no, a sani no bun. Un check a tori baka, want yu mus luku vanaf di a sani gebeur, Suralco gwe. Iya. Dan omeni 200 miljoen. Iya. Na un no e pai a sla. Un e pai elektriciteit ete. Iya, na un no e pai. Terwijl a heri sani na fu unu. Na fu unu. Iya, iya toch. A ben kan de tra fasi. Natuurlijk. Dus a man taki un luku den sani dati, ma onderhandelingsteam sani dape e go gi densrefi. Èn a man taki, yere no, a volk fu Sranan mus opo en ai luku a tori dati, omdat un o kon ini bigi probleem. Iya. Iya toch? Ma yere no, brada Ruth, arkiman, lukuman. Dan wan sani ben psa toch pe door de bank ben taki a frigiti. Dati ook tu. Iya. A man ben kon nanga wan tra wijziging tori toch? Iya. A man bo tyari en kon na assemblee. Iya. Yu abi toch kon leg uit taki a MOU tori bo sani, want den man ben verwerp en na Granlanti Krutoso. Den man ben verwerp en, èn di den man verwerp en, dan den man beloof tak' wan trawan e kon, yu sabi toch. Hij zou het opsturen, toch? Ja, en hij heeft het, a ben frigiti. A ben gi Gramoso. Ja, toch, dus vanaf mei verleden jaar, mei, november, december, a sani bo kon. A bo kon, a no kon moro. Niks no kon. Yu sabi, èn Masra Chan taki, dus nationaal, dus den man di abi een rechte rug. Èn den man na dyadya Sranaman, den man firi dya volk. Èn efu mi mankeri, dan yu e kari internationale hulp kon. Yu sabi toch? Dan yu abi wan batterij, leki wan batterij. Suralco na zware schut den man e kon. Iya, na zware jongens. Zware boy e kon. Dus dan yu e kon zwaar go miti zwaar. Want Masra Chan taki, yu no e kon plei softball onderhandeling. Na hardball. Dati wani taki yu e naki tranga den man. Want luku, yu mus si a sani so, san Masra Chan e bedoel, arkiman, na bayo sa sa. Masra Chan e taki leki bijvoorbeeld efu yu e plei a baka, èn yu abi wan scherpe voorhoede e kon. Dati wani taki a baka ten no e borgu. Yu mus tranga. Yu mus tranga. Èn dati Masra Chan e taki. Dus na hardball. Yu sabi toch. Èn dati un mus go plei. Yu sabi toch. Dus dati wani taki un mus go du a sani professioneel. A no nate vingerwerk gi en priprei. Ma a sani. Ne kan seni man di no sabi niks fu a tori. Yu sabi, nee toch. Of man di e go fu persoonlijk gewin. Dus dati. Yu sabi toch. Want yu kan heugi taki Doki. Di den man ben stel Doki den vraag so, Doki ben broko sweti. Ala den son bigi airco ben leti a granlanti. A man broko sweti, want a man no man piki. Yu sabi toch. Iya, dati. Iya toch, vandaar dat men zegt je moet niet dotsioneren. Dus dat wil zeggen, je moet niet liegen. Yu sabi toch. Èn den man no mus si, dus door de bank, no mus meki buitenland abi wan idee tak' wi na wan bakba, wan bakba republiek. Bakover republiek. Can you imagine, arkiman? Èn daarom mi e taki nanga den yongu wan, un mus luku san e psa, den man no mus denki dati un no sabi a tori. Un go na skoro. Èn den yongu wan, seni wan paar yongu wan go onderhandel, di sabi a tori. Dan yu o si san o psa. Dan yu o yere tori. Iya. Èn den man o du den best. Want den man Sranaman. A man e tan dya toch. Iya. A man abi pikin dya tu toch. Iya toch. Go onderhandel. A man wan stichting gezin. A man wan sabi tak' tamara en famiri e brei uit, e go moro bun. Ala sani. Ja, zo werkt dat ding. Iya. Niet anders. Dus dati wani taki, VHP e roep a president op. Hij roep en op taki yere no. Libi na softball sani. Efu na frede den man di yu seni go e frede fu taki nanga witte jongens in korte broeken. Want a sani dati dyesi wan fobie gi den man. Yu sabi toch, want ibri yuru te sani no e go bun na witte jongens in korte broeken. Dus dati wani taki, arkiman, luku man. Wi e ferstan tak' wi e doro a kba fu a programma. Ma a laste pisi disi un mus taigi unu, tak' un mus sabi tak' Masra Chan taki no softball, na hardball, harde tegenaan gaan en professionele onderhandelingen moet je gaan voeren. Yu sabi toch, dus yu mus go de echte man. Yu no mus tnapu ini go sidon ini gotro, dan den man de na berm. Yu nanga a man e tnapu na tapu a berm e taki a tori. Yu e ferstan? So. Ma fosi un tapu, Masra Gambo, ook tu wan pikin probleem de na Vincent ziekenhuis. San psa dape? Want den artsen dape. Iya. A gersi leki den man no kisi sensi baka, want a afspraak san SZF meki nanga den man. Iya. Den man no e kon baka. A den baka. Ma na hoeveel van de lijn nomo so. Yongu, a man san e tyari sani so, yongu. Dus unu, wi e volg a sani. Un kisi wan pikin, wan fowru kon froiti unu, a tori dati. Ma wi e volg a sani. En nogmaals, SZF, wi e taki en, efu yu meki afspraak, yu mus kon ini a, anders yu abi wan probleem nanga den artsen baka. So, want yere dya, yu sabi san mi e luku. Te door de bank abi moni fanowdu fu go du den, fa yu e kari den, populistisch project fu en. Leki schoolvoeding, nanga pakket, nanga disi. Dan a moni e kon vrij, no? Nanga excursie, want excursie na sensi e gwe tu. Iya. Dan Ufi van der Lijn e lusu a moni. Ma o di sma wroko mus kisi den moni, dan a moni no de. Fa a sani dati kan? Yere, mi srefi no sabi san e psa nanga den man dya ini a kondre, yere. Ma ya, nogmaals, famiri, ma a yuru doro. Iya. Dus wi abi fu tapu. Wi abi fu tapu. Ma fosi mi tapu, dan mi e warskow unu ini a verkeer. Wees voorzichtig ini a verkeer. Wees een heer in het verkeer, un hori a verkeersfraga na loktu. Èn den man fu wegenautoriteit, den prijs, den drempel, den bord un poti pe bontati e anga tapu, yu no man si. Un no e ferfi den drempel. Yu sabi tok, den sani nu weer gevonden weg, broko pasi. A bigi ston di de na Van Oekeruistraat. Wi e begi unu tangi tangi, un go fa a man nen, pemperi yusu, wi e begi, go meki muiti dape, yu nanga wegenautoriteit. Want nownow pe yu de dape, na the right man on the right place. So wi e ferstan pisi dati. Dus doe je naam eer. Dan yu go du den sani dati. Yu e ferstan, un fu a programa disi e begi. Ma ya, un mus tapu, dan mi e taigi unu, mi nen na Masra Dignity Gambo. Ya? Ma mi o taigi un wan sani. Efu yu seti man, a wan tonpu yu seti. Dati un mus sabi. Te yu seti man, yu seti tonpu. Èn dan mi o leg un uit taki, lemboliseer niet. Dotsoneer niet, want un si san ala den sani dati e tyari, a lembolisatie, a dotsoneren, a boutarisatie, dan un e si ala den sani san den tyari un kon, dan a fosi wan taki e firi ini saka. Èn dan un meki muiti. Trusu yu anu na a gron. Pran wan sani, benut elke vierkante meter op je perceel. Yu sabi tok, maak je economisch weerbaar. Waardoor no wan sma no man kon bedreig yu nanga wan pakket fu taigi yu taki yu mus stem gi mi baka, fu mi vernietig yu baka. Dati no kan, want konbun fu en no de. Yu sabi, tra sma kan meki a konbun. Want zij kunnen naar het buitenland om te gaan dealen. Yu e ferstan? Dan bra Rut, dan libi gi yu. Ya, Masra Gambo. Natuurlijk, fosi mi eindig, mi sa mus taigi un baka taki te yu waka strati, vooral now, fa a len kon, ya, yu e si ala den batra, den plastic sani e drijf so. Ma na un eigi schuld. Èn unu fu a programa disi e taki, un hori un kondre krin. Want mi e rei a strati, mi e si man e dringi wan sani, man e iti en gewoon a gron, terwijl yu kan poti en ini saka of yu trowe en ergens ini wan baki. Unu schuld dati a kondre de so. Ma nogmaals, yu na Srananman. Èn wan Srananman e denki altijd, buitendien wan Srananman altijd netjes. Dati na 100%. Dus un no trowe doti tapu strati, hori un kondre krin, te wan man e kon fu dorosei ini Sranan, dan a mus man taigi yu baka fu taki, mi go na Sranan, Sranan krin, krin e brenki. A leki fa mi si kaba e leg uit over Dubai. Te yu go na Dubai, dan yu e kon baka, dan yusrefi e taki Dubai krin. A so mi wani yere dati Sranan krin ook tu. Mi nen na Masra Rut. Mi taki un grantangi, dan un de baka te woensdag breki te 1 yuru. Èn ala neti Power TV 8 yuru, dan un de na a sani. Mi taki un grantangi. Don't give up the fight. Preacher man, don't tell me heaven is under the earth.